dihiri orang, janganlah kita itu bersakit hati. Fala yahzunka qauluhum. Nah, inna na'lamu ma yusirrun wa ma yu'linun. Illa fil mu'addi bidzalik, kecuali tempat itu disiapkan gasan qoboh haja. Itu tadi. Maka kada haram hukumnya menghadap kiblat dan membelakangi kiblat tadi. Ada yang disiapkan berdahulu sudah. Jadi kan dinding nang sekali nanti nang mahalat antara kemaluan ini lawan kiblat tadi. Baik kemaluan di hadapan atau di belakang. Wa taghawtu 'alal qabri, dosa kemaluan lagi maherai pakuburan. Nah, ini terjadi juga sudah. Akibat kuburan ini nang matinya bertambah, kemudian orang baulah rumah di parak kubur, lalu nang mayat tadi kan banyak, lalu orang mematak mayat kan, lalu beundur, lalu akhirnya nang ampun rumah ini bisi jamban, rusak baulah jamban di parak kuburan tadi, lalu kuburnya bungkas atau jambannya bungkas, kotorannya terkena ke mayat yang dalam kubur tadi. Sudah banyak terjadi ini, banyak terjadi. Arwah guru semen tuh dulu ada menyuruh orang mengajarkan orang di kubur, mbah itu jua sudah jadi di rumah aja bacakan. Aku takutnya kenapa julak kenapa? Karena Jesiden dibujur nang dibacakan Quran di kuburnya itu ada jamban orang di situ. Jadi kasihan nang bacakan Quran ini nya. Kada kau menagor, jadi di rumah aja nya bacakan. Inya melihat kada kau nagor, ngali cobaan tagor. Ditimbainya tumbak kan di nang rumah. Jadi lamun bala tak turun di daerah Martapura, kada salah Allah Ta'ala itu kada salah. Memang kitanya yang banyak salah. Karena sudah batas-batas hukum itu hududullah itu sudah ada. Wal baulu fil masjid, dan bakami di dalam masjid. Walau pi inain, walaupun bawadah. Kalau pian misalnya itu kalanggar situ membawa kontongan, jadi kalau pak kami atau bawa botol yang di hadapan pintu itu kinomnya pak kinom buat dimontong sedikit hanya masukkan butuh ke itu pak kami nah ada boleh juga tuh, ada boleh. Wa 'alal mu'azzam atau bakami di atas sesuatu tempat nang dibesarkan, dimuliakan, sebagaimana tempat-tempat manasik seperti di Jamrah, di Masy'aril Haram, di Qazah, di Sofa, di Marwah. Nah itu. Ini kisahnya tempatnya kan sempit kalau lamun manasik haji nang tempatnya besar, boleh aja bakami daerah di situ. Seperti Padang Arafah, Muzdalifah, Mina, itu boleh. Adab-adab bagi orang qada hajat. Sugianya mengetahuilah ia bahwasanya jamban itu nama bagi syaitan yang diwakilkan di tempat situ. Jadi nangaran jamban itu syaitan. Nah itu jadi apabila kita masuk ke jamban berarti kita itu menyerang syaitan. Itu sugianya kita tahu pertama itu. Maka apabila ia datang ke jamban, hendaklah ia tahu dengan yakin bahwa ia menghadapi musuh. Lalu hendaklah ia minta lindungi dengan Allah daripada tipu dayanya. Ya kalau bacaan hendak masuk ke jamban, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bacaan Nabi. Nabi hendak masuk ke jamban, bacaan Nabi kita sudah. Mun kita kada usah aja, usah bacaan lah. Masuk aja sudah. Kita kali pak
Matinya mun ada orang alim di rumah, masuk ke jamban, kita seperti Nabi. Berdiri setumat di mukanya dulu, di muka lawangnya. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Minta. Hai Tuhan, lindungi ulun daripada setan laki, setan bini. Dan hendaklah ia menyedikitkan sehari semalaman daripada mendatangi setan itu. Jangan rancak ke jamban. Macam apa? Biqillatit ta'am, jangan rancak makan. Menyerancak makan, rancak juga ke jamban. Baca paut tamja. Tapaut tamlan aku itu. Maka gawian mulai ini tukur itu aja. Keturunan nangaran rancak ke jamban. Jangan jadi sudah tahu aja itu wadah apa. Dan hendaklah ia berjalan menuju jamban seperti orang tawabuk. Artinya merendah diri supaya Tuhan menolongi. Hendak mendatangi rumah musuh. Nah, ini kadang hendak ke jamban, yang kayak orang hendak perang. Bina sombong mana. Dan memikirkan akan nikmat Allah sambil berjalan tuh mengingat alhamdulillah. Aku diberi Tuhan maka minum, limbah itu pulang hendak dibuangi Tuhan, nang sisa-sisanya. Itu sambil berpikir itu teman menuju jamban, mun orang kada alim kalinya berpikir kayak itu dusur. Ini berjalan gini, baenggang hendak ke jamban. Apa menang ilmu diangkat di rumah situ, ilmu diangkat di rumah situ, maka sarumahan kadang-kadang alim tapi sugih aja, sugih sarumahan sugih, alim kadang-kadang si pengikut itu dah. Jadi kejamban rancak, pembacaan kada masuk, memikirkan tentang nikmat Tuhan memberi makan minum sampai sorongnya hendak kejamban, bakas makan minum kada ingat, kadinya Tuhan pangnya memberi makan minum tu unda juga bercari. Unda juga rajin berumah, unda juga rajin mencari iwak. Nah, nyebungol. Kemudian ingat pulang nikmat Tuhan limbahnya keluar kami, keluar tahi. Ingat, di mana nikmat Tuhan? Nyaman. Nyaman, mbahnya keluar tahi nyaman, keluar kami nyaman. Cobalah membak kami kada behera kada bakantut kada. Sakit pula nikmat Tuhan. Tapi ini ingat akan aja, jangan kena menyeceplok tahi keluar. Alhamdulillah. Mbahnya cor mbak kami. Lakal hamdu ya Allah ya Rahman. Menyebut takantut. Wassanau alaika ya Allah. Ya Rabbana ya Karim. Apa dalam jamban kayak itu? Kalau misalnya lah bisa nang harus benar nah. Kayak ini ampun kampung. Wa alla yusri'a ila adwan min ghairi udrin, dan bahwa jangan ia badadas, jangan bergerak menuju jamban kecuali udzur. Lamun udzur makaan apabila lambat tabehara desalawar tapu ciret, nah itu ayo berdadas. Jadi apabila orang tak jamban berdadas jangan buruk sangka, ujar kita. Nah ini parlo sekali nang parlo ini ada aturan pulang nang di dalam jamban itu nah, nang dalam jamban pak jangan belawas-lawas, limbah sudah tuntung hajat babasuh keluar langsung. Bacaannya gufronaka 3 kali. Alhamdulillah alladzi adhaba 'annil adha wa 'afani. Minta ampun ulun ya Allah, minta ampun ulun ya Allah, minta ampun ulun ya Allah. Kenapa? Karena waktu dalam jamban kada kau berzikir dengan lidah. Dan kada kau menyukuri nikmat tian, makan minum, dan kada kau nyukuri nikmat tian keluar nang sakit tadi. Jadi gufronakanya 3 kali. Gufronakan nang ketiga ini menyempurnakan bagi nang 2 tadi. Itu urusannya tasawuf kita kadang bicarakan. Ada sedikit ketinggi nang ketiga kali. Alhamdulillah aku memuji Allah. Ini sudah keluar jamban.
alladzi adhaba anil adanang menghilangakan lawan aku sudah akan nang sakit. Hari-hari kadang rantan lagi, parut kada sakit lagi, ya kan? Parut kada sakit lagi. Kenapa? Bakantut sudah, behera sudah, bakami sudah, minta wa'afani dan Tuhan maafiatakan aku. Sehat jadinya. Itu bacaan Nabi sesudah keluar dari jamban. Sebelum masuk membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubuts wal khaba'ith. Dan hendaklah ia berhenti dulu di muka pintu jamban sambil membaca Allahumma ij'al dukhuli ibratan wa amit al-adha anni birahmatin tarhamuni biha. Hai Tuhan, jadikanlah masuk ulun ini sebagai mengambil iktibar dan hilangkanlah gangguan dari ulun dengan rahmat nampian dari rahmat akan dia. Maka bahwa setan jauh sejauh-jauhnya daripada orang yang membaca doa ini waktu hendak masuk ke jamban. Dan hendaklah ia jangan sekali-kali beludah di pangamihan. Jangan beludah di pangamihan, namun bedahak ya sama aja. Dan jangan maludahi nang keluar tahi kami. Jangan diludahi. Maka mun kada alim ini nyaman benar. Apalagi lalat dong hurung situ begaya lalat ya. Ini kada alim, pokoknya apabila ilmu diangkat rumah tangga itu adalah gelap gelita pandangan malaikat walaupun listriknya nang 1000 watt tapi malaikat memandang rumah itu gelap gelita. Tapi kalau ada orang alim nang gana di rumah situ, pandangan malaikat itu adalah lampu merkuri nang saling menyalakan. Oleh sebab itu orang alim jangan tapi keluar rumah, kasihan rumah gelap gelita. Kecuali terpaksa. Pentingkanlah lampu dalam rumah. Kecuali terpaksa baru keluar. Lamun akur ya panglan hampian ya. Lamun anu kau hindak, lamun kau kahindak, anu kadihindak kami. Apa akibatnya kalau kita beludah di atas nang keluar dari kemaluan kita? Apa? Fayubtala bil waswasah wa sufratil asnan wa yubtala biddam huwa wa auladuh au ahadun min aqibi. Apabila orang meludahi nang keluar dari parutnya, artinya kami atau tahi, maka akan diberi bala. Pertama, bawaswas. Bawaswas, ya kak usolli, astagfirullahaladzim. Nah, usolli, astagfirullah. Nah itu nang itu, ya kan baca bismillah, bismillah. Ya kak tahiyat, ya kak ujar murid, napa imamnya anu bawas-was mana jadi muridnya muyak. Ada kalau kita orang bawas-was ya. Sekali membaca ayatnya, makmumnya hanya aja mah hanya aja mah ikut pas membaca atat takhidunan itu, imamnya bawas-was atat bawas-was anak menyabat nang takhiduna nih ada ingat jadi ujar si makmum nang bongol ini burung imamnya ada kalau burung acat nah itu sedang aja sudah menekan ini lah hanya supaya jangan digawi-gawi nama akibatkan was-was nang kedua akibatnya rupoi gigi rupoi baluman sampai umur sudah nak kaya mak lampir gigi habis. Nah pinanya nyaman aja kalau beludah di bujur tahi di beludah lalu kami padahal ini bahayanya lah. Nah supratil asnan arwah guru semen bari memaknai rupoi segala gigi.
Dan lagi dikenakan bala ia dengan keluar darah inya dan seluruh keturunannya, atau seorang daripada juriatnya nang dibari penyakit keluar darah gara-gara tadi pang muntung beludah. Jadi itu pang, jadi dijaga diri kita, bini kita, anak kita ditangati, jangan sampai beludah di polsek kan karena ini orang tuh nang ini nang napa nang ini polsek napa ngaranna napa ya polsek nah itu nyaman pang beludah tadi situ seduya tatahinya ludah ya. Ini nah bahayanya. Ada berapa tadi bahayanya? Pertama, bawaswas. 2, rupui segala gigi. 3, keluar darah saparanakan. Dan janganlah ia basikat gigi entah di kepala jamban entah. Kenapa? Lamun di kepala jamban basikat gigi kan di muhara lawangnya nih basikat gigi. Maka itu akan mengakibatkan panglupa. Panglupa. Ya sembahyang ke 3 dari 4 saja. 3 ke 4 ya. Anggap ya 4 saja. Mun menambahi uyuh pulang. Padahal ternyata 3. Ya kayak Yasin tah, Yasinul Qur'anul Hakim. Kali ingat lagi. Sekali balaku pukul di sini udah terjauh. Banyak panglupa ada tapi ingat lagi. Kacamata. Sudah baandak di sini baandak mencari aja lagi. Hadang dulu aja, jangan dimulai dulu acara. Nak mencari kacamata. Jadi udah nang cucu orang ulu sungai. Menang ya kayak yang dicari aja. Tuh ada jauh dipakai aja. Nang seutingnya ujar nang kai. Padahal cucu ini tahu bisi sebutingannya. Ji bunyi nang seutingnya bila nuke. Ujar. Ngalih banget ya. Ngalih. Ada orang pulanglah tinggal di Makkah beberapa puluh tahun, tetap bahasanya bahasa daerahnya. Jadi ditakuni orang kan apa? Ikam lah, andika, harus ubahan bahasa. Maka di Makkah berpuluh tahun, akibat pergaulan, menjawab akibat pergaulan, ujar. Entah kopian sama ngiring-ngirata. Sekalinya bubuhan ini juga pulang. Tapi nang tanakal sedikit. Menonton bioskop. Lalu supaya jangan ketahuan orang bahasa seorang nah supan kena berjanji jangan kita betul ini di bioskop ini kita ulang kita. Ih ya kawan kada. Bioskop itu kadap. Jadi sikong masuk. Sudah nonton bioskop. Nah, film India. Nang main di sini Salman Khan, Jaini Khan. Sekalinya nang seikong ini hendak berokok, ambil rokok, kikisannya tertinggal. Lalu emang gawe ada kikisan, adakah kikisan, Lalu nang seikong ini mengikis, kan cahaya adalah nurnya adalah kau anu kau tuh sekalinya kawannya yang tadi maka berjanji kan baca sekali baca sekalinya kau leh tuh ya kada paham juga sebenarnya mun pindah ada jeung marang bulik pian. Ayo jangan bersikat gigi di muhara lawang. Di muhara lawang apa? Jamban. Kena panglupa. Nang kedua, mawarisi buta. Lamun kada paham buta, picak. Dan janganlah ia mamaos ingos. Di muhara lawang apa? Jamban. Kena panglupa. Nang kedua, mawarisi buta. Lamun kada paham buta, picak. Dan janganlah ia mamaos ingos. Di muhara lawang apa? Jamban. Kena panglupa. Nang kedua, mawarisi buta. Dan janganlah ia mamaos ingos.
rahatan bakameh behera. Artinya rahatan batake itu nah jangan maus ingus. Dijaga badannya musim nang beingusan lah. Jangan dipaus ingus di situ. Makanya man badan aja. Biar kalau sisanya kena aja. Kenapa garang? Itu mengakibatkan kena tegoh. Tahu kata tegoh? Dipenderi orang ke kanan, ke kiri menjawab. Tuli. Nah, tahukah? Jadi ada amalan tuli. Apabila jar memaus hidung ngeratan ba qadha hajat tuli cegarnya. Dan jangan ia membalik-balik akan utasnya karena syaitan bamalam di bawah pusat, di bawah utasnya itu diganggunya kan. Dan hendaklah ia sesudah selesai berdiri langsung buka lawangnya keluar mentah. Jangan nang berana sudah tuntung bebasuh berana melikit rokok pulang. Kasihan yang dudi nandak masuk nah kasihan. Nah keletak lah. Sekalinya buka ya. Kenapa lambatnya aja? Parahatannya. Parahatan apa? Tuntung kasih Mbak parahatan apa? Parahatan mikirakan paramita sadi. Kalau kita itu tuntung babasuh keluar cepat apa? Fa inna fi syifa'an min adwa. Maka itu adalah penyembuh dari semua penyakit. Amalan supaya penyakit berjauhan. Di antara penyakit kontong kosong. Itu. Jadi jangan balawalawas sudah tuntung qadha hajat babasuh langsung keluar. Dan hendaklah ia mendinding antara inya dan langit. Ya tempatnya itu ba'atap. Barang siapa ba'atap di bawah atap situ inya bahira bakami, maka Allah Ta'ala menghujani rahmat dari 7 lapis langit ke awaknya. Banyak dapat rahmat Tuhan. Dan apabila ia berdiri sudah tontong, hendaklah ia berpegang atas nang tangan kanannya. Jadi nang diulah tungkat tuh tangan kanan berdirinya itu tangan kanan. Ya kalau set dan nang duduknya itu nah tangan kanan ini pingku tangan kelas itu lalu berdiri. Jangan tangan kiri, jangan kedua belahnya. Lamun orang alim ada bisa mendidik dirinya, bisa mendidik bininya. Maka itu kayak ini keluar pada jamban arti berdirinya itu lah. Barang siapa mengamalkan kayak itu payu tal hikmah dibari Tuhan ilmu kabatinan nang bujur ilmu laduni. Jadi sekolah tuh kadang nang di hadapan guru Jepang di jamban bisa aja dapat ilmu laduni. Dan janganlah ia membersihkan kemaluannya dengan tanah. Jangan. Kalau yang mah tuntung behera bakami sapui lawan pasir. Jangan. Gatal. Kenapa? Karena si tanah nang tadi kena inya membalas di akhirat. Napanya udah disapukan katahi ke kami. Dan jangan ia memati akan nyamuk atau kutu atau samut. Rahatan behera bakami. Lamun ada juga laka-laka sepatak. Artinya disimbur. Dan janganlah ia melontarkan benda yang diistinjaakannya di atas sesuatu yang keluar di badannya. Ini kayak seorang beristinja lawan batu. Batontong disapuakan ke murid, hamputakan katahi pulang. Jangan. Siapa menggawi nang ini, mahamputakan batu tadi ke bujur tahi, kakami yang bekas ini tuh, sarik keluar.
maka gigi-giginya kada sing rantian baulah. Iya nang enggak sakit gigi, iya. Dan rancak masuk angin. Masuk angin. Dan janganlah ia berdiri kacawali salawarnya sudah diikat. Ibu jujur memberdiri belum ikat salawar. Ketahuan orangnya nang sudah berikat gitu kan menyatakan na banyak bah jurang ganalnya pisang. Artinya masih ada bayangannya tuh lah. Barang siapa mengakalkan berdiri sebelum mengikat tali selawar, niscaya parutnya bacacingan dan rancak keluar darah sehingga mati disebabkan keluar darah. Bahayanya. Dan janganlah ia bekerja sesuatu daripada sesuatu napakah. Waktu di situ kalau misalnya sambil behera bakameh, sambil beres koko. Jangan kak, atau aja mencabuti janggut. Jangan sambil di dalam mana situ. Jamban. Dan janganlah ia menutup dua matanya. Wah, kalau yang masuk ke jamban sambil bakantut, behera bakami bapajom. Ada mengaruh penjadi umpamanya adalah hanya kalau dalam jamban diandaki asi juga. Orang suge di jamban basi. Kenapa garang tadi? Apabila menutup mata keduanya waktu behera bakami, itu mewarisi akan munafik, pendusta, nyalahi janji, culas. Jadi orang munafik habisnya kan golongan kan ada tiga, golongan kafir, golongan munafik, golongan orang beriman. Kan gara-gara ini janah, gara-gara menutup dua mata, rahat behera bakame, sakalinya jadi orang munafik, ampih jadi orang beriman. Dan janganlah membawa banyu ke jamban dengan tangan kiri. Jadi hendak membawa banyu ke dalam tangan kanan kok, jangan tangan kiri nang angkat banyunya. Itu gawian setan, tangan kiri nih. Dan janganlah ia menghantarkan dua tangannya di atas dua surgaihi. Nih apa namanya? Nih, surgaihi. Nah aja. Nah aja. Lalu menandak kepala di antara dua tangan. Mantap. Jadi ya kaumpama kawaida. Nah, ya. Jangan kayak itu, jangan. Maka itu mengakibatkan keras hatinya. Satu, kada masuk kepada Quran kada diasih, hadis kada diasih, ijma kada diturut, kias kada dipakai. Pangaras benar. Tuan wali memadahi ya kada masih, apalagi orang nang abah biasa aja, abahnya aja. Kada mau masuk kepada lagi karas benar hati. Gara-gara kata junuk itu tadi, duduk sampai beristi sambil apa? Buka bahajat. Nang kedua akibatnya penyakit baros, campah kudung. Nang keempat hilang sifat kasih sayang dan sifat supan di hatinya. Kada ada lagi kasih sayang lawan abah, lawan umma, lawan sanak, lawan perguruan, kada sayang lagi. Seumur hidup guru malah jadi sorong gratis. Sayang lawan guru itu kan ada sekali. Kalau pang ada hendak membalas budi lawan kebaikan guru itu kan ada. Kada ada malas kasihan lagi, kada ada. Guru garing tetap diganggunya.
di teleponnya, di handphonenya, dikiriminya SMS. Padahal tahu aja nang guru garing, tahu aja, tetap diganggunya juga. Hah? Ujar guru kada kawa dulu bari ijazah na unda kada kawa sakit lagi unda sekali-kali saja. Ulun barang sarumahan aja. Ada kasih sayang tuh kada lagi sudah. Hah? Macam apa pian lamun anak kada sayang lawan abah. Lamun kaya apa lamun bini kada sayang lawan laki. Mun perasa ulun mun bini kada sayang lawan laki sakit pada kaya. Jadi si bini nang maamalakan itu tadi hilang kasih sayang di hatinya. Hilang sifat penyupan. Apabila bini-bini tak ada penyupan lagi, ia nang katiak tak kedua belahnya dibuka. Ia nang susu sebelah-sebelah tajalak. Ia nang pusat tak keluar. Pian melihat aja berataan susan kayak itu. Iya nang bini-bini menuruti lelakian begundul. Iya nang lelakian menuruti bebinian gondrong. Ham? Iya nang bebinian besalawar panjang. Iya nang lelakian itu babajurok. Kada sukan lagi udah hilang sifat pemalu, hilang sifat kasih sayang. Akibat apa tadi? Akibat maandak dua tangan di sini nah sambil berdangkal. Dan jangan bersandar ia katawing atau lainnya. Bersandar sambil behara bakame. Karena itu mawarisi akan hilang cahaya di muha. Uja orang bahari sikap Tuhan. Lamun inya kada bersandar awit anum. Apalagi belum babinian, belum disambat orang abah. Kan kalau sudah abah tuh Tuhan menyakai tuh awit muda. Jadi ada amalan yang awit anu cepat Tuhan ada. Nang kedua bahayanya menggonolakan parut. Nah, apa artinya? Buris parut. Mbah macam apa caranya? Hendaklah ia duduk mandiriakan apa artinya? Di atas dua telapak batisnya. Nah, jadi telapak batis itu diandak keduanya. Mbah macam apa? Mbah itu dan jangan ia menghantarkan tangan kiri di atas tangan kanan. Nah tangan kiri di tangan kanan. Nah. Sambil duduk behera. Nah, kayak orang sekolah hantu ya. Makanan kayak itulah persis setan duduk. Jadi mun kita melihat orang terduduk kayak ini lah. Hantu tak. Tapi jangan diucapkan nyawa hantu, jangan tamparnya kan. Dan jangan menghantarkan ia akan kepalanya di atas dua lututnya. Kepala di antara dua lutut. Bah, ini sambil melihati nang apakah. Nah, kalau yang melihati kalau pina berapa buting sudah ubannya. Uban itu, bau uban juga kalau rusuk. Nang itu bau uban juga. Habis kah sudah ubannya? Kalau sudah longor. Maka apabila orang mengandak kepalanya di atas dua lututnya waktu qada hajat, maka matinya disebabkan sakit perut. Dan hendaklah ia memingkuti atau memegang akan kemaluannya, ini mun laki-laki, di antara dua anak jarinya, yaitu telunjuk dan jari jihantu nang kiri. Nah, jadi anu butuh anu dimasukkan di antara dua jari ini. Nah, sini nah mengikuti. Engkau ya orang merokok tuh.
Kan nang itu tah bisa juga kalau dipadakan saruto. Sampai tuntung bakame. Ini waktu bakame. Jangan dilapas. Mun dilapas itu kemari ya kaminya. Itu kemari kaminya dipingkuti juga. Tanda kasih sayang lah. Lawan asal usul penghuni dunia. Nang dunia nang hibak nih kalau gara-gara nang si utuh longor nih Pak. Sasakom. Mun bini-binian macam apa? Nah itu kan lelakian tadi. Binian apa? Nang dipingkutinya. Adapun babinian dah. Maka hendaklah ia menghantarkan ujung-ujung jari tangan kirinya di atas ari-arinya. Maka itu pertama memutuskan kamihnya kada tertinggal di dalam bersih. Nang kedua lebih membersihkan, memutuskan kamih dan membersihkan supaya jangan ada penyakit nang apa ngarannya salisil baul itu nah. Adapun laki-laki hendaklah meranggangkan ia antara dua kaki dan dua batang pahanya supaya rata belakangnya. Jadi apabila belakang itu cagat, maka kamihnya keluar itu habis bersih. Coba lihat kalau orang duduk tak cagat, anunya belakang itu cagat. Nah, orang itu kada penyakitan pinggang. Nah, pada jadi cagat gini. Kalinya kalau dijaga takkan bangnya, lamunnya bujuk sudah ngaran bungkok juga. Adapun bini-bini hendaklah ia merapatkan ujung-ujung daripada lintuhutnya satu kepada yang satu. Nah itu dirapatkan kepala lintuhut ini keduanya membebinian bakami. Nah apa tadi? Supaya kamihnya keluar, artinya kada pura nyancingan. Lalu ada pertanyaan, di mapa bini-bini bakami supaya jangan kadangaran kayak orang manyanga iwak karing. Maka jalannya ada, yaitu talingan yang berataan ini metutup. Jadi kadang-kadang lagi. Dosa di kemaluan lagi wa tarkul khitan ba'dal bulugh, dan kada basunat padahal sudah balik. Nah, sudah balik belum basunat aja lagi. Itu berdosa juga di kemaluan. Adapun anak halus atau orang gila atau orang yang kada sanggup lagi disunat kadewani mbah hendak dipotong buka hamok menangis duitnya jadi ambilnya umpamana apalagi atau orang yang banjir bujur-bujur banjir maka kada wajib menyunatnya. Kalau orang mati belum bersunat, jangan disunat. Biar aja sudah mati kulub. Nah, sampai di situ sudah habis pembicaraan dosa-dosa. Mulai dosa di anggota hati sampai kepada anggota seluruh badan. Selesai sudah.
Nah ini kewajiban kita mengetahui dosa-dosa supaya kau meninggalkannya. Nah kemudian akan kita sambung akibat-akibat dosa itu apa. Insya Allah karena sambungannya ada. Kitabnya bukan kitab ini, cuma firman mendengarkan aja kan. Akibat dosa itu apa? Sudah tahu dosa ini dosa di mata, di telinga, di muntung, di batin, di tangan, di kemaluan, di parut. Sudah tahu di seluruh badan, sudah tahu. Akibatnya nang jadi di tangatin yang mengajar dosa itu kenapa? Ada kena akibatnya sekian 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itu. Mbak sudah selesai itu cara bertaubatnya. Nang kayak apa? Ada pulang cara taubatnya. Mbak sudah selesai itu tuntung. Hanya mengaji pulang kewajiban di dalam hati nang apa berapa ada pulang sepasial wajib dalam hati sekian, pertama ini, kedua ini ada kata sepasial. Mudah-mudahan kita panjang umur sehat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal, terutama atas hadiah-hadiah pian, baik duit maupun pakaian, makanan, minuman. Ulun banyak-banyak minta halal, minta ridho, dan minta doakan mudah-mudahan ulun selalu selamat dunia akhirat. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi yaumiddin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma kama mananta alaina bil Islam fazidna minhu wa kama mananta alaina bil iman fazidna minhu wa kama mananta alaina bil afiyah fazidna minha. Nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. إلهنا تب علينا توبة نصوحا وحول أحوالنا إلى أحسن حال وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.